Diyos maray na aga po, pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Pupo na niya to ang novena kin Nuestra Señora de Peña, Francia. Matindog ang gabos. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-ero ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panoaman, ang puso mi panoaman, para ampun balaog ka na langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Maluhod po. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamahera ko. Nagmamaot ako na dai na magkakasala giraray sa tabang kan sa imong grasya. Asin sa makusog na pag-ampon kan sa imong mahal na ina, si Maria Santissima. Ang buot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na ang sa kong pagpamibi sa kuya man na idinudulot sa iya. Bilog mo, bilog sa man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong namumuta na reyna asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno sa pagmauot kan Diyos, na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kang panoan ning kaligtasan. Kapalainan asin mga biyaya, asnyamo sa imo na ipinangidam ka. Mga biyaya na itinaos sa imong orog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan asin isinamnon sa imo an makakamhan. Tabangi kaming makapagkiras kang kapanoan mo. Tabangi na matauan ang nagihelang ning kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran sa imong pagkaina. Kami asin an mga anghel naguugma asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway o Maria sa muyang ina. Ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakat, nagadan asin na buhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ning Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin pagdebosyon sa imo, nasiring sa katig na magakalangan sa muya.
Siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Inaarang ko ning udok na buot sa imo o mahal na ina. Nagaarang ako ning pag-ulit-ulit sa sakuyang nguso. Tangani matala ngani sa kuyang puso. Ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamiibi mo kami. Magpamibi kita kay Beren Maria sa pagpahayag kan mga tataramo ni pakimaherak. Ipamibi niya to na Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tansyo siyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, asin maging maninigo, asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tandyos niya on sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihan ning mga langit no nabiyaya, tawi kami ning luha, tanganing pagtangisan mi ang sa imong mga kasalan. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tandyos niya on sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa sugot, kan sa imong mga kaiwan. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tandyos iyaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Kinakabubuhay asin namumuta na aki, ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tandyos iaon sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawan ning mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tandyos niya on sa imo. Pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamiibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Hilngaman kami, mahihirako na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asing kahiraki man kami na minadulok sa imo pano ning pagsulsol. At tamana ang samong pamilya katuod asin para surog. Tabangi kami sa samong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na idtong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras ni samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabangi man kami sa atubangin sa imong mahal na aki. Tangani, masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga devoto, na daraan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamiibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluy ang isip asin buot, pamiibianan banwaan, pakimahirakan sa gabos na klero, hari pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamatay ang lugod sa imong pagtabang ning gabos na naguumaw sa imo o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigoa o Virgen na makapag-umaw kami sa imo.
Tawi kami ning kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikatulong aldaw, kaining novenaryo. Paladan na mamurawayo na linalang ni Diyos na tinawan kang halangkaw na katungdan na maging ina ni Jesus asin ina kan mga nagtutubod. Ani kaduwang persona kan Santisima Trinidad na nitawo sa imong malinig na tulak, may pagsarig sa imong pagkaina. Nagangayo-ngayo kami sa imo, tabangi kami na magpakumbaba, na magkaigwaning puso, na tataong magpasalamat sa Diyos, huli kan dakulang karahayan na iwinaras niya sa katawuhan. Mabalsan man lugod ang Diyos na ginikanan kan tunay na kaligtasan, kan sa mong paghingowa, na mabuhay sa karahayan. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit. Awiton niyo. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin kabikolan ni kaming sinasarigan. Ikanan dinaoman, orog na sinasarigan, sa pakaabot na maray sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ni ginaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadadatnan. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin kabikolan ikaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagan, mantawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang inagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin kabikolan ikaming sinasarigan. Inanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, nin bilog
bilog na kabikolan mga katuod mong anak. O mamumuto na ina, inanyoga kami baya, malodok mimpag-agha sa langit si mong daraha. O Virgen Mariang mahal, si Peña Francian ngaran, patrona nin kabikolan, ikaming sinasarigan. Magunto kita, asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Pamiibi onyato an orasyo emperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo Sa kami. ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for Dana Bolweta and family, ni Yani Padilla and family. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For Monique Alvarado in honor of St. Jude and Our Lady of Salvation, kan Alvarado family. Pasasalamat ni Maria Isabel M. Yap and family, ni Bong and Jing Gapayaw and family. For passing the NCLEX exam, ni Kathleen Elizabeth Torre. For fast recovery for Mark Day Bronda, ni Mr. and Mrs. Chito Ronda and family. For the gift of life of Marian Joy Sofia B. Aranas, ni Bob and Jane. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilina and family. For guidance and successful materials engineer examination, ni Athena. Pasasalamat ni Ciarzare Barnuevo family. Steering man, pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos,
ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family, kan Almozara and Reuso family, ni Jude Louis Moya. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For taking the bar exam ni Josma Merabuna. Espesyal na kahagadan ni Maria Angelica T. Perez. To pass the 2024 bar exam ni Ida Irmina Rosero. For successful bar exam ni Mr. and Mrs. Samuel B. Cassen family. For guidance in passing of social work licensure examination ni Arnie Jeline P. Atutubo. For guidance of the Holy Spirit to Monique D. Alvarado, kan Alvarado family. For successful bar exam 2024 for Rita, kan Acabado and Bandoquillo family. To pass the 2024 bar examination ni Christine. For Lester John T. Cabug, to pass the 2024 bar exam ni Elvira and Ramon Cabug III. For passing the bar exam of Dick, kan Aranas family. For passing the bar exam of Michelle, kan St. Jude Paris family. For my successful operation, ni Glenn Isip. Petition to Our Lady of Peña Francia, ni Emma Chan and family. For wellness, enlightenment, guidance, wisdom, and success in the 2024 bar exam of Marian Joy Sophia Aranas, ni Bob and Jane. For successful bar exam of Paulo Magnaye, kan Manalua family. For healing and fast recovery of Salvador, kan Orfano and Bercilia family. For successful bar exam of Tracy Marie, ni Angie Pesebre. As in special man po na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloang kan mga kalag. Ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Lorenzo and Josefina kan Dumikel family. For All Souls ni Maria Sabrina Tinay. Ki Anthony ni Maria Teresa Escabotaje. Ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gigino, Andrew Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asupardo and Cantara family. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Chinga Payaw and family. Ki Consolacion, ni Joy Sarsa and family. Ki Antonio Jr., ni Janice Manalo. Ki Yolanda and All Souls, kang Nas family. 40 days of John Basti, ni Alan Ranyola. Ki Dennis, ni Angelica, ki Christina, ni John Benedict Coloso, ki Francisco and Iliana, ni kan Borromeo and Aranas families, ki Romana, Leona, and also kan De Los Santos family, asin ki Rosita, kan Almozara family. Sa liwat mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo, gabos. Ngunyan, iyo po ang ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon, siring man iyo ang National Catechetical Day. Makisumaro po kita sa Eucharistia, magtirindog po. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan, sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon, iyuman po inian, ikatulong aldaw na kan sa tuyang misa nobinaryo sa pagtaong ondra, pag-andam niya to, sa maabot na kafiestahan ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, sa maabot pong Domingo. Asin maski nga ni Domingo ngunyan, rumdumon taman na tawanin ondra, an Mater Dolorosa, na ngunyan ko tang Domingo, iyon sa iya pong kafiestahan. Siring man, idulot niya ito ining Santa Misa sa pagpamibi, lalong-lalo na sa tuyang mga tugang na ngunyan, matake kang bar exams. Today is the last day
of the bar exam. Saro kay niyan sa kuyang tugang. Kaya nagahagad po ako kan sa induma na pamibiasin itong mga kapamilya ta, kaparokya ta, asin mga midbid niya to, bistado niya to na nagtitake kay iningon yan na bar exams. So ngunyan mga tugang, midbidon ta na, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, awiton taan kamurawayan sa Diyos. Mamibi kita. Hilga kami, O Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabos na bagay, asin tanganing mamatean mi an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon.
Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, buksan niya to ang satuyang sadiri para sa kagurangnan, asin dai matakot, hulita siya ang satuyang kasurog, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurangnan Diyos ang nagtaos ako nin pakasabot, asin dae ako nagre-rebelde o nagtalikod sa iya. Hinubaan ko ang sakong likod para sa mga parahampak. Dae ko sinda pinugol kan ako sa indang pag-ulog-ulogon, kan ang sakong baraba sa indang rabnuton, asin kan pagkuspaaninda ang sakong lalawgon. Alaga dae ako makukulugan kan sa indang mga pag-ulog-ulog, hulita tinatabangan ako kan kagurangnan Diyos. Inaandam ko ang sakong sadiri sa pagtios kan mga iyan. Aram kong dae ako mapapasupog, huli tara ni ang Diyos, asin patotoohan niya na mayo akong kasaalan. Igwa daw ni mga ngahas na magsumbong tumang sa kuya. Duman kami maghilingan sa korte. Darahon niya ang sa iyang sumbong. Ang kagurangnan Diyos mismo ang nagsusurog sa ko. Si Isay ang makakapatotoo na may sala ako. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa runa nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Namumutan ko ang kagurangnan, huli tadinangog niya ang sakong tingog, asin mga pakimaherak. Dinadangog niya ako, kaya mag-aapod ako sa iya, sagkod na ako may buhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Napapalibutan ako kan mga siod nin kagadanan. Pinugol ako kan kasakitan nin Syol. Napano ako nin takot asin kahandalan. Dangan nag-apod ako sa kagurangnan. Ligtasan ang sakong buhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Ang kagurangnan maogayon asin matanos. Mahihirakon ang satong Diyos. Iniingatan nin kagurangnan ang mga mayong sukat. Kan ako nasa pag-alaman, ako sa iyang ilinigtas. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Ilinigtas ako kan kagurangnan sa kagadanan. Pinahid niya ang sakong mga luha. Asin ilinikay ang mga bitis ko sa pagkasingkog. Kaya ang naglalakaw ako sa atubang nin kagurangnan, sa daga nin mga nabubuhay. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Ikaduwang babasahon. Ang babasahon, iniimbitaran kita na mga Kristiyano na ang pagtubod ipahiling sa gibo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kan tao na minasabing igwa siya nin pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling na mga gibo? Ikakaligtas daw siya kan pagtubod na iyan. Halimbawa, igwanin sarong tugang na lalaki o babae na nangangaiponin gubing unin kakanon. Ano ang karahayan kung sabihan lang nindo siya, lakaw na sa katuninungan. Magkakaigwa ka man lugod nin gubing asin kakanon. Kung daiman nindo siya tatawan kan sa iyang kaipuhan. Siring man kaiyan ang pagtubod. Kung igwanin pagtubod, alaga daiman nahihiling sa gibo. Ang pagtubod na iyan, gadan. Alagad, igwanin masabi, igwa ka nin pagtubod, ako igwanin nin gibo. An sa kuyang simbag, iyo ini. Pahilingan sa ko kung paanong magkaigwa ka nin pagtubod na mayo nin gibo. Ipapahiling kuman sa imo ang sa kuyang pagtubod sa paagi kan sa kong mga gibo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong magrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasiring si Jesus asinan mga disipulos sa mga harayo, sa mga baryo kan Caesarea Filipos. Kana sa dala na pasinda, hinapot niya sinda. Ano ang sabi kan mga tao? Si sayda ako. Nagsimbag sinda. May mga nagsasabing ika si Juan Bautista. Ani ba nagsasabing ika si Elias? Ani ba man nagsasabi saro ka sa mga propeta? Hinapot sinda ni Jesus para sa Indo, si say ako. Nagsimbag si Pedro, ika ang Kristo. Dangan pinagbutan niya sinda na naipagsabi sa kisay man kung sisay siya. Sinabihan ni Jesus ang mga disipulo niya, ang aki nin tao, dapat na mag-agi nin dakol na kasakitan, isisikwal kan mga kamagurangan, kan mga puo na padi, asin kan mga paratukdo, kan katugunan, dangan ipagadan. Alagad sa katulong aldaw, mabubuhay siya liwat. Ipinaliwanag ni Jesus, nin marhay, ang bagay na ini sa mga disipulo. Isiniblag siya ni Pedro sa iba, saka tinuyaw. Alagad, inatubang ni Jesus an sa iyang mga disipulos dangan, inanggutan si Pedro. Rumayo ka sako, Satanas. Ulita iniisip mo, bakong Diyos, kundi sa tao. Dangan, inapod ni Jesus ang mga tao sa sa iyang mga disipulo asin sinabihan, an sisay man, nabuot, magsunod sako, kaipuhan lingawan niya ang sadiring niyang buhay, magpaasan kan sa iyang krus, asin magsunod sako. Ulitaan sisay man na namumuot, magligtas, sa sadiri niyang buhay, mawawaran kayan. Alagadan sisay man na nawawaran kan sa iyang buhay, dahil sako, asin dahil sa Ebanghelyo, magkakamit kayan. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Yan. O, sige daw, igrita girarayan sa tuya katain na good morning. Yan. Permita pong nadadangog itong kasabihan na, o nadadangog sa mga tawong nagsasabi, walang personalan, trabaho lang. Or trabaho lang, walang personalan. Kadaklan na beses sa tuyang pakikiiba, pakikitungo sa tao, importanteng gayo that we should delineate between what is professional, trabaho lang, and what is personal. Yan. Kaya baga minsan sa trabaho, tigsasabi ta, dapat day mo pagdarahon ang personal mong buhay sa imong trabaho. Yan. Day dapat makaapektar ang personal mong buhay sa imong trabaho. Halimbawa, nag-iwal ka mo kan sa imong ago, pag-abot mo sa trabaho, malibong supayo mo, tigdaragitan mo sa staff mo. Yan. Day dapat makaapektar ang personal na buhay sa trabaho. Yan. There is quite a difference between being professional and being personal. Di ba? Tanganing mas maging klarado. Siguro narumduman hindi itong istorya kiduwang hired killers. Sinilduhan sinda, binayadan po sinda. Tanganing eliminaron ang sarong target. Sarong tabo. Tanganing gadanon ninda. Kaya, being professional hired killers, inadalan nindang gayo su naging routine o routine kay itong sa indang target. Hanggang nag-abot po su time na dapat na nindang i-execute so sa indang plano tanganing gadanon itong target. Naadalan po nindan, nakada alas 9 nin banggi, sa kanagaagi digdi sa lugar na ito, ining sa indang target, asin plinano nindang gayo, na malaog ini sa sarong iskinita, asin duman sa daog ang iskinita, dumaninda i-execute so sa indang plano. Uminabot so talaan na oras, alas 9 na, dai pa nag-aabot, asin nag-aagi itong sa indang target. Sabi kan sarong professional hired killer, duman sa iyang kaiba,
Alas 9 na daay pa siya. Dati-rati, urual daw, digdi siya nagaagi. Aram mo sinabi niya, duman sa iyang kaibahan, sana warang maraot na nangyari sa iya sa dalan. From being a professional, nagisindang personal. Yan. Ini pong ibanghelyo ta, nagtatauman sa tuyanin. First, in-address kan sa tuyang kagurangnan, sa mga nagsusunod sa iya, was a professional question. Who do people say I am? Sisay ako sa paghuna kan mga tao. It is more of a knowledge, a professional knowledge, based on what other people say. Ano tigsasabi? Manunungod kay Kristo kan ibang tao. Perhaps, knowledge coming from the books, or secondary or outside sources. Professional na marhay. Kaya kang nakabasa kan Biblia, nagpamidbid na siya ang appointed Son of God. Yeah. It's more of a professional knowledge about God. Manunungod kay Kristo. Pero nag-shift po sa question, this time, naging personal. Kamong mga nagsusunod sa ko, sisay ako sa paghuna nindo. From the question na nagsasabing, who do people say I am this time around? It's a personal question. Who do you say I am? It's a direct and personal knowledge about Christ. Sabi kan sarong magayon na nabasa ko po, to know the meaning of life, we must know Christ. Nganing maaraman ta, ano bang kahulugan kan buhay ta sa kinaban? Kaipuhan, midbid ta si Kristo. And to know the purpose of life, we must learn to share Christ to others. So, in other words, namumutan ko mga tugang, ini pong hapot kan sa tuyang kagurangnan, ngati kaipuhan niya ining ihapot sa lambang saro sa tuya. Kasi, ining hapot pong ini, para sa tuyang mga disipulos, saro ining hapot na dapat trabaho asin paghingowa na panghabang buhay. Urual daw. Kay puhantang haputon an sa tuyang sadiri. Sisay si Kristo para sa satuya. Ano man nakasimbagan na igwa po kita digdi sa hapot na ini, iyo po ini ang madeterminar kung paano kita mabubuhay. How we live, who and what we finally become sa satuyang buhay. Nakadepende iyan kung gura no nyato kamidbid, kabisto, an satuyang kagurangnan. Ito ang madeterminar kan klase nin buhay na magkakaigwa kita. Kaya, sa paghiling ko, magayunon pong reminder ini sa lambang saro sa tuya na nagdesisyon na magsunod sa satuyang kagurangnan. Paghali sa pagkamidbid sa iya, pagkabisto sa iya, iniimbitaran kita na magsunod sa iya. And that is called Christian discipleship. We are now given itong pinag-aapod na cost of discipleship. Once you decide to follow Christ, these are the consequences that we need to face. Hindi pwedeng, opo, Lord, masunod ako sa imo, pero hindi ko na ako makasimba, ha? Diyan ka na. Pero, hindi ko pa ini matalikdan na buhay kong maraot, diyan ka na. Siguro pag madali na akong magadan, saka na ako mabago. Hindi po pwedeng arog kaya. Once we decide to follow Him, ini po ang mga implikasyon kaya. Number 1, sige daw po, basahon ta bago kita magkangaraturog. Yan, the most important person in your life. He should be your priority. Siya ang number 1. Siya ang pinaka-importante sa imong buhay. Minsan, mas importante pa kaysa sa imong pamilya. Minsan, mas importante pa kaysa sa imong trabaho. Arog mo niyan, kaipuhan ko ta ako kantugang ko. Nagtitake siya ngunyan kay bar. This is the last day, kang bar exams.
Dapat maduman ko ta ako. Pero, syempre, padi ako. Paano man ako makahali? May mga misa ako surunudan ini hanggang alas 9:30. Minsan, minaabot sa punto kan buhay ta that you have to choose who is more important to you. Diba? O, may kaipuhan kitang negosyong atindiran, pero bago ka iyan, Diyos, bago ang gabos. Siya ang pinaka-importante. Naramdaman ko kan nagtatao ako nin mga recollections, retreats. Saro kan mga paboritohon ko pong defreezing activities. Itong ang title, Devote is Sinking. Nakakawat na po kamo kayan. Diba? Devote is sinking. You are asking the group to imagine that they are in one boat. And that boat is about to sink. Malubog na. That's why, kaipuhan mo pong luway-luway, maghali, magtanggal nin mga tao duman sa boat. And you are telling them, na yaon duman sa boat, pasahero kang boat, an sa iyang pamilya, an sa iyang mga barkada, asin yaon man si Kristo. Now, along the way, you will be asking them na, the boat is sinking from number 10. The boat is sinking, group yourselves into 10. Yan, rayaong pa sa mga barkada niya. Rayaong pa sa kapamilya niya. Ang hinarali niya, sukaiwal niya. Yan, ihinulog niya. Ang problema sa iba, ang enot na tihulog sa agum niya. Yan. Hanggang nag-aabot na sa napo sa duwa, yan, the boat is sinking, group yourself into 2. Now, imagine, sa bangka kan sa imong buhay, ang natatada na sana, ang sa imong pamilya, pwedeng ang sa imong agum, asin si Kristo. Sisay pipilion mo. Maray kong kaiwal mo sa agum mo, madalion, itok lang iyan. Paano kung love na love mo ang sa imong agum? Sisay pipilion mo. Ngunyan sinasabi sa tuya, kung ika nagdesisyon magsunod kay Kristo, mas importante, mas prioridad na pilion mo ang sa tuyang kagurangnan. Pero mi ko po initig sasabi sa Indo, habo ni Kristo nin karibal. God doesn't want rivals. Kaya baga narumduman nito itong movie ni Sharon and Gabby Concepcion. Sinabi ni Sharon, ining mga tataramo na ini kay Gabby, I don't want to be your number 1. Because pag may number 1, may number 2. Minsan may nakaka-number 3 pa. Sukatabang. I want to be your... Ayan, the same words. Tigsasabi sa tuya kan sa tuyang kagurangnan, bako sana ako number 1 dapat. Ako ang only one sa buhay nindo. Iyan ang ibig sabihin, pag nag-decide po kitang magsunod kay Kristo. Ikadwa, pag nagdesisyon po kita, bago kita magdesisyon, we need to think and plan seriously before joining Him in discipleship. Ang sacred scriptures mismo, paano kay mga pagirumdog? Mapatugdo ka nin tore, bago ka magpuon, pag-isipan mo, baka magparpangutang ka sa nanin materyales. Tapag dai mo daan natapos, nagpuon ka, kaya tabangin na nindo po ako kaini. Pagngingisihan ka, nin mga tao, ang target na po matapos ini before the fiesta, before October 28. Kaya, kung daita ini patapos, pagngingisihan ko kamo. Pagngingisihan kita kan mga tao. Kung ika makikigera, 10 an sa imong soldados, nahiling mo sa inutan, sanggatos ang soldados kang kalaban mo. Harayo pa po, magwagayway ka na nin puting panyo. So, ibig sabihin, sa buhay niya to, kaipuhan niya to, seryosong pag-isipan ang pagsunod sa satuyang kagurangnan. Taan kada desisyon na ginigibo ta po, may konsekwensya iyan. Kung ano ka po ngunyan, produkto iyan kan mga desisyon na ginibo mo sa imong buhay. Magpuon sa pagpili nin kurso, diba? Kaya ngunyan abogado ka, kaya ngunyan engineer ka, dahil pagpuon pa sana, nagpili ka nin kurso.
Di man pwedeng nag-eskwela kang engineering, ang trabaho mo ngunyan doktor, hirak man kan mga pasyente mo. Di ba? Di ba? Pagpili nin agom. Di ba? So, kada desisyon na ginibo mo, igwayanin konsekwensya. Ngunyan, sinasabi po sa tuya, sa pagsunod kay Kristo, yan, iniman po ang dapat niya tong tandaan. Sabi kan Ebanghelyo. Yan, basahon ta daw po, if you wish, deny yourself, take up your cross. And that's the only time that you can follow me. Yan. Saruiyan kan mga konsekwensya. Ibig sabihin, we must know the implications of being a Christian and a disciple. Iyan ang pinapagirumdum sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, digdi sa tuyang Ebanghelyo. Iyan man ang hagadon niya tong balaog sa iya, mantang naghihingawa kita, na makua ang kahulugan kan buhay, asin makua ang katuyuhan ka ini, mantang yaong kita digdi sa kinapan. Amen? Sa ngaran ka naman, kanaki asin kada Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos, maugba niya tong ipahayag, an sa tuyang pagtubod. Tutubod Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga. Asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwathali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang nagdadanay kitang maimbod sa Ebanghelyo na nagsasadol sa to, na magpatindog kan sa tong spiritual na erokan, sa masarig na gapo, mamibi kita sa Ama, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda kang nakakaumay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga naghihelang sa hawak, isip asin kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga doktor asin mga nurse, asin gabos na nag-aataman sa mga naghihelang, ipamate ang pagmakulog asin kabuotan ni Jesus sa saindang pag-ataman kan mga kasaraditan. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa premyo kan sa indang pagtubod sa bagong buhay ki Kristo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan. Langit no Nama, tabangi kaming magpadagos sa pagsarig sa imo asin sa pagtubod sa nakakaumay na kapangyarihan kan sa imong aki na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios namang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayi an samong mga pag-arang asin kay raking ako ining mga pagdulot ken sa imong nasasangkuban. Tanganing ang dinulot nin lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdara sa gabos sa kaligtasan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos na linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba, kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa bagayagayang selebrasyon. Panokan sa imo, Husana, Husana sa kalikasan. Husana, Husana sa kalikasan. Paladalan nilalipin sa ngaran kan kagurangan. Husana, Husana sa kaitaasan. Husana, Husana sa kaitaasan. Husana, Husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paghibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sa kuwan na ikaagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat,
ta pinapagtaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnahan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin, an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaintupan na kapag-gaya-gaya sa imo, magkani kong maging kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, burasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas, sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Yesu Kristo, ang kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po nga na ihira sa lambang saroan ni nako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga dugang uyaan, kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
pamibiun niya to, an pamibi ning pangataman sa mga linalang. O Diyos ning pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo ning gabos na uyas sa mo, asin ning gabos na kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-umaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan ning karahayan. Asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan nin pangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming naginibo, sa pagsuhay sa kabutan mo, ning kapaabaw-abawan, asin padagos na pagtimasang sa kalikasan, asin katigayunan ning pagiging kabaing mo sa katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang, pusong malinig lalangas ako o Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Baguhon mo kami, hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Iginahalangan sa mong kapwa, kasaroning gabos mong mga linalang. Sagom kan sa mong kakusugan asing kabagsikam, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa mong mga linalang ning buhay, na magsusupay sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Pamibi mo San kami. Francisco de Assis. Ipamibi mo kami. Matindog na po kita para sa huling pamibi. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami sa dirihon lugodan sa muyang mga isip asin hawak, kan gawi nin langit noon na balaog, tanganing bakuan sa muyang buot, kundi an bunga kaini, iyo an mangurog sa mo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 37,378 pesos and 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot man po sa 4,227 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,250 pesos and 30 centavos para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuo na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Our Lady of Piña Francia, patrona kan Bicolandia, kan Biyernes, sagod po ini sa Setyembre 21 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man, ang misa nobenaryo para kay San Padre Pio, nagpuon man po kang Sabado, sagod po ini sa Setyembre 22 sa oras na alas 5:10 sa pagkahapon. Sa mga aldaw ni Huwebes, Sabado, asin Domingo ang nobena. Mapuon po sa oras na alas 5:40 sa pagkahapon. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 25,000 pesos, duwang 10,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, pitong 500 pesos, asin 300 pesos. Donation through GCash, 4,025 pesos. Chloe and Joveni Balueta, 4,000 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Jeric Bansuela, 400 pesos. Asin Chris Ann Moya, 200 pesos. Diyos, mabalus po. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya, nagpapasalamat po ako sa Lambang Saro sa Indon na nagtatabang, lalong-lalo na po digdi sa tuyang proyekto. Sa gabos na mga misa digdi sa parokya, idinudulot mini para sa mga intensyones kay itong padagos na nagsusuporta po sa tuya. So, salamat sa mga naglingkod sa altar, lectors, commentator, choir, mass collectors, sa tuyang mga sakristan,
Siyempre, ang mga sponsors kan sa tuya pong misa. Salamat po sa Indo. Gusto ko man na sa ngaran po kan parokya, ipaabot ang maugmang pataratara asin Enhorabuena sa newly appointed judge sa kan sa tuyang mga lay ministers, si Judge Leor Miguel Ramos, MTCC Naga City. Congratulations po, Judge. Parang daw po niya to si Judge. Yan ang premyo kang naglilingkod sa simbahan. Matindog na po kita gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko an payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos sa tabang asin mga pamibi kan sa tuyang mahal na patron si San Judas Tadeo asin kan sa tuyang mahal na ina si Nuestra Señora de Salvacion siring man si San Padre Pio antabayan kamo kan kagurangnan sa urual daw nindong pagkabuhay ilikay sa anuman na mga peligro pag-alaman lalong-lalo na sa mga kahilangan iwara sa Indo ang mga kinakaipuhan nidong balaog, kusog, maray na salud, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good morning po. Good morning to Father